Ya kabere magega y'eserekari gokora oboonchoreria bw'omoroberio bw'okonyorera obobwania korwa ase ekegancha keria kia NHIF gochia ase SHA, nigo bono Abakenya nene abamenyi korwa ase orogongo rwa Gusii bagenderere koba bagosegetwa babanyare koba bagoesonania amo nomoroberio bw'okwerikia erio banyare koba bakobwatanigwa ase omoroberio oyo. Gokwana rituko ria rero ase enchera eyemo y'okobasegeta abamenyi korwa ase esub-county ya North gose Masaba North, omo-DCC korwa ase ensemo eyio Stella Wanyela nigo anyare koba gakoerera boikeranu obuya oborachi koba bokoretwa kobwatekana bono nokwerikia ase omoroberio oyio bwa okoenena obobwenia bw'osha nomang'ana boigo yanyara koba Gegosirwa negati ya abagambi abwo banyare koba bagoikerana ase omoroberio oyo bw'okobasegeta Abakenya banyare koba bakwerikia na sha. Mweze kujisajili kupitia kwa star 147 hash kwa simu yako tu, kama uko na simu itakupatia maelekezo vile utaenda. Ukimalizana na pale unaweza jipata, unaweza enda kwa cyber ili uweze kuupdate eh, family members wako beneficiaries na wewe mwenyewe na details zako zingine, lakini kwanza tunataka watu wajisajili na hiyo star 147 hash kupitia kwa simu. Kuna mambo mengi tu ambayo SHA eh, itaangalia wame enhance zile, zile services zenye NHIF imekuwa ikipeana. Wale wamekuwa wakijilipia 500, mnajua kuna services gani mmekuwa mkipata. Sasa kwa hivyo saa hii si 500 ni 300 kwa kila mtu, kwa mtu kuanzia 25 years kuelekea juu. Hata kama huna kazi unajikakamua, unapata huduma bure kwa health center na kwa dispensary, huduma bure. Wakikurefer ndio sasa NHIF, eh, SHA ita, itafanya kazi, lakini kuanzia leo kama umejisajili ukienda pale health center dispensary unafaa kutibiwa bure. So serikali inataka kukaza kabisa ihakikishe hizo dispensaries ziko na madawa ya kutosha, na ukienda pale unapata huduma. Kwa hivyo tujue kwamba hata wamama wenye wanajifungua kuna Linda Mama imekuwa enhanced. Oro afya yangu .go.ke erinde monyare kweregister eserekari enyare kobabeka ase omoroberio mokobekwa ase eprogram ya ogokorerwa emeremo emiya ase nyagetari. Naende moinyore ng'a aba bakorokwa ng'a community health workers promoters nabo bono bagokorefer gochia ase dispensary gose bakorefer gochia ase sub county hospital onyore koba referred to a county level or to national level ase obobwenigwa.